Jadi gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Songon i ma di hamu ianakhon nami naposo si Raja Oloan. Nunga ro hamu antong mangadopi gokhon dohot joujou nami. I ma di na marpesta perak natuatuamuna di bagasan tingki on. I ma punguan si Raja Oloan Bunut sekitarna. Di siala ni antong partingkian hupasahat hami tu hamu ianakhon nami. Mauliate ma tutu di bapa i. Mauliate ma tutu di Amanta na martua Debata. Mauliate nang di hita saluhutna. Di siala ni partingkian on boi pajumpang hita bapa, padapot di bagas partingkian on, di bagas las ni roha. Molo tung pe annon bapa adong di paminta gondang nami, di pangkataion nami na hurang lobi, jumolo ma tutu hami marsantabi di bapa i. I ma tutu. Dison tutu bapa, nang hami namboru, amangboru. Ro do hami naposo si Raja Oloan di siala gokhon dohot joujoumuna. Songon hata ni na matua na mandokon, gokhon do inna tutu bapa siadopan, joujou sialusan. Marhite gokhonmuna do tutu bapa umbahen na ro hami naposo si Raja Oloan di joujoumuna. Dison tutu bapa, ro do hami di siala las ni rohanami. Paboahon las ni rohanami. Marbonsir ma tutu bapa di siala pesta perak ulang tahun, manang ulang tahun perak tu 25 tahun punguan si Raja Oloan boru ibebere si Raja Oloan Bunut natuatuanami. Panjang umur ma tutu bapa dipasahat hami di natuatuanami. Anggiat ma tutu punguan natuatuanami on tu joloan ni ari gabe punguan tu torokna, gabe punguan sitiruon di humaliangna. Asa tongtong adong pangalualuannami angka anakhonmuna, borumuna nang beremuna. Dison tutu bapa, adong diboan hami songon angkup ni silas rohanami. Andorang tutu bapa so dipasahat hami, jumolo ma hami manjalo partingkian, asa jumolo dijalo hami gondangnami. Asa on pe tutu amang pandenami, Batara Guru humundul, Batara Guru pandapotan. Na jagar do ho amang idaon jala na uli panautnautan. Gabe, gabe. Gabe, gabe. Molo dipinta hami tutu amang, palu ma uluanmi denggan-denggan, asa tu anggiat tubu di hita on holong na marsihaholongan. Di jolo ho tutu amang sipaimaon, di pudi ho amang sipaimaon, di tonga-tonga ho amang sitarungguan. Molo dipinta hami amang, palu ma ulaulami denggan-denggan, anggiat tubu di hita on holong na marsihaholongan. Gabe, gabe. Hinorhon ni amang, jumolo ma dohononnami songon hata ni na matua na mandokon: Asa Sianjur ma mula-mula, Sianjur mula tompa, mula ni ruma ijuk, mula ni ruma gorga, mula ni jolma marbisuk, mula ni jolma gorga marboba. Parserseran ni marpira, parlunduan ni marlundu, parsirangan ni aek, pardomuan ni hosa. Somba ni na maduma, somba ni na tinompa, molo Debata na mamungka, martua do hita jolma. Asa ruma gorga nibuat batu hula, naeng ma manortor hami saluhutna, tangkas i damang di hami gondang mula-mula. Gabe. Mauliate ma tutu amang pandenami. Gabe amang, gabe. Asa Sianjur mula-mula, Sianjur mula tompa. Nunga tutu nangkin damang marmula-mula. Di partingkian on pe hami naeng margondang somba. Asa baen damang ma somba na uli, somba na denggan tu Amanta martua. Didok na tua-tua, asa si Raja Inda-inda tu si Raja Indapati, na girgir mangida jala na malo mangalapati. Na pajunjung-junjung pinggan di hos ni ari, pasahat-sahat tonggo tu Amanta Mulajadi. Anggiat dipasu-pasu pamatang nang dohot tondi, tangkas i damang di hami gondang somba-somba i. Gabe, gabe. Mauliate ma tutu amang pandenami. Gabe amang, gabe. Asa on pe tutu bapa, inong namboru nang di hamu amangboru. Adong do diboan hami songon santi-santinami, angkup ni silas rohanami. Alai tutu bapa, andorang so dipasahat hami, jumolo ma liathononnami asa tong liat di parhorasan, liat di parsaulian, liat di panggabean. Didok natuatua tung sadia pe tutu na tarpatupa hami angka anakkonmuna, borumuna dohot beremuna, asa tintin na tinompa ma godang bolon siparrohahna. Tung sasadia pe tong na boi dipasahat hami naposo on, sai godang ma tutu pinasuna. Ima tutu. Dison tutu bapa, dipatupa hami do pinggan putih, pinggan hot ma i di hundulna. Asa hot ma tutu angka pansalongan, lujuluju nang angka pandapotan. Di ginjang ni bapa dibaen hami mual na tio, marangkup dibaen hami ringgit sitio soara na tinompa ni pamarentanta, sipalas roha ni dakdanak bo bapa, sipagogo amanta raja Mansari, sipagogo inanta Soripada. Alai nang pe songon i bapa, tung so sadia pe tutu bapa, asa songon hata ni na matua na mandokkon, asa tu sanggar ma inna amporik, tu lubang naung satua, tu sanggar ma amporik, tu lubang satua, simbur magodang ma tutu bapa angka dakdanak, songon ultongon ma paporapora, sinur pinahan gabe na taula, mangomo nang angka dongan na tuatua. Ima tutu. Di siala ni tong pande nami, didok na tuatua, gabe ni suansuanan do na molo sai ditumbui ramba naposo. Uli tung denggan ma hami naposo si Raja Oloan on mangaliat, molo gondangna arangarang dainang. Tarias damang. Las pahinsa ma, Bang, pahinsa, asa pasahat, pahinsa ma. Elek ma, elek. Horas. Jadi songon i ma di hamu ianakkon nami. Sisahali mangalusi ma annon hubaen hami. Oke. Cocok bisa datang ke rumah. Setuju, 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 salam cuan baru, baru. Aduh, ini mah juga abang yang rayu. Setuju, setuju, salam cuan baru, baru. Aduh, ini mah juga abang yang rayu. Horas. Tung mansai las roha nami angka natuatuamuna di bagasan tingki on. Di na ro hamu antong, i ma di na mangadopi gokhon dohot joujou nami. Di siala ni i antong, diboan hamu do tong ringgit sitio suara, Dalanmu ma i antong laho mandapothon hami angka natuatuamuna na adong di Bunut Humaliangsa. Di siala ni i antong dohonon ma songon hata ni situatua, asa pangkot na marhalto ma di hagaetan di robean. Horas ma hami na manjalo, martamba gandana ma di hamu ianakkonnami na pasahathon. Marhite i ma di hamu ianakkonnami. Tongtong do dohononnami molo tung adong hamu dison ianakkonnami na so dapot karejo, anggiat ma dipasahat Tuhan jumpa di hamu angka parkarejoan. Molo tung di bagasan parsikolaan, tongtong ma Tuhan na patulushon saluhutna angka parsikolaanmuna. Anggiat marhite i di angka sogot ni ari jumpa ma na nijalahanmuna. Alai molo tung adong na so dapot rongkap manang paimahon rongkap, anggiat ma marhite i tibu ma jumpa angka sirongkap ni tondimuna, asa boi marlas ni roha hita tu joloan ni ari on. Antong dohonon ma songon hata ni situatua, asa pinantukkon hujur ma tu julu ni topian. Tu dia pe hamu mangalangka saluhutna ianakkonnami si Raja Oloan, tusi ma dapotan parsaulian. Antong sahat-sahat ni solu nunga sahat di bontean ni Tigaras, nunga sahat dipasahat hamu di bagasan tingki on. I ma songon dalanmuna mandapothon hami natuatuamuna. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Antong jalo hamu ma sitio-tio i ianakkonnami. Gabe ma tutu bapa. Asa pe tutu amang pandenami. Gabe amang, gabe. Ala nung singkop do tutu panortoronnami di partingkian on. Dohononnami songon hata ni na mandok, na matua na mandok, asa mual ma samual na tio manatap tu tampahan ni Tarabunga. Asa baen damang ma gondang sitio-tio, las padomu amang tu hasahatanna. Oke, Mak.